lausa Andrei Borissov ja Dmitro Ivanov. Nemad kaardi tõttu kaasa teha ei saa, kui Palta lükkas palli mängu ja avavile kõlas. Väiksemaks siis eelmises voorus oli ta number 13 ja täna siis ikka suuremaks siis. Oi, siin on Klein ja lööb värava! 17. minutil Peeter Klein viib Tabasalu 1-0 juhtima. Esimene pealelööka raamide vahele ja kohe võrk sahises ka väga mõõdetult sinna posti äärde oli lükatud. Hästi kombineerisid siin. Tuleb palja hea löök ja peaga 2-0 28. minutil. Põder siis pani sellele naha nurgalöögile pea vahele. Ja väga hea ripse sealt esimesest soonist. Ja pall tagumises nurgas. Ishchenko otsib paremalt Vinogradovit. Väga hea pall. Ja Vinogradov jõuab selleni siin Tabasalu kasti nurgas. Ja hea pall väravast läbi ja seal on võimalus ja tuleb esimene tagasi. Ja Martin Eensalu 30. minutil. Nii et vaid 2 minutit sai Tabasalu nautida 2-0 eduseisu. Väga hea rünnak Leegionilt. Kõigepealt see sööt, mille Ishchenko andis siia diagonaalina Vinogradovile ja siis Vinogradovilt ka hea leidselt. Väga hästi mõõdetud. Tabasalu nurga löök. Need on ohtlikud olnud ja on jälle ja tuleb jälle värav. Ja Klein ja nüüd ei ole sulu seisu. 61. minutil lööb oma mängu teise värava. Tõuseb uuesti Tabasalu hoo ja ainuisikuliselt parimaks värava kütiks. Ja kui sulu seisu poleks olnud eelmises olukorras, oleks võinud juba kübära praegu vormistada, aga vormistab oma teise värava ja Tabasalu 3-1 juhtima ja no nurga löögid tõesti Leegionile on täna peavalu valmistanud ja kahest nurga löögist on värav tulnud ja üks oli veel. Sai pea pallile vastu, aga saadakse vales suunas. Nii, nüüd on hea võimalus Tabasalul tulla. Vahernaga mängib seina. Klein ei saa palli korralikult kaasa esimese hooga, aga pall on ikka lahtine Leegioni kastis. Ja nüüd on olemas Kleini kübara trikk 79. minutil. Ja Belov on ka seal päris närvis Leegioni treenerite pingil selle värava peale. Ja tõesti Tabasalu sai seal päris kaua Leegioni kastis seal otsida ja sööta ja teha, mis tahtis. Aga nüüd on siis üpris selge, et nüüd siin veel viga ja punane kaart otse Arhipovile ja 90+1. Ja no Leegion kaotab lisaks mängule ka närvid, vähemalt Arhipov. Ja nad liisivad frustratsioonist. Vastasel puu läheb siit äärelt läbi ja mitu Leegioni meest üritavad teda maha võtta ei õnnestu. Ja nüüd keskel on lausa Tabasalul mängijaid rohkem. Ja tuleb sealt Vaherna, ei löö oma endise koduklubi vastu siit ära ja see ei ka kohtumise viimaseks olukorraks ja 4-1 siis võit Tabasalule. Klein siis mängu kahtlane Anni Kümara trikiga.